Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti ajmain. Thumma ila hadratin min jami'i awliya wa Abdul Qadir Jilani wa Sayyidi Syekh Muhammad Baudin Naqsyabandi wa Sayyidi Syekh Hasan Asy'ari wa Sayyidi al-Imam al-Ghazali ghafarallahu dzunubahum wa satara wa yumayuni darajati bil jannah wa yanfa'una bi ulumihim bi asrarihim bi darin amin. Wa ila hadratin min jami' masyayikhina Husain bin Mas'ud Ba'al Murtada Basana wa ila hadratin min jami'il mu'allif Nusan bin Allah Husain ila hadratin Sa'al Salim bin Sabir al-Hadrami wa ila hadratin Syekh Nawawi al-Bantani wa ila hadratin min wa ila jami' arwahin al-qubur al-hadirin syaulillahi lana wa lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadha faslun fi suruti jam'u takhir. Fi suruti jam'i takhir utawi iki pira-pira syarate jamak takhir. Isnani iku ana loro, siji niyatut takhir, siji niat ngakhirake salat. Waqad baqiyan tetep temen isih tetep apa min maktil ulah saking wektu salat kang pertama apa ma barang yasa uha kang kemot apa wektu apa maha ing wektu. Wa dawamul udri lan langgenge udzur ila tamamis saniyati tumeka sampurnane salat kang kaping pindho. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nerangaken babagan jamak takhir. Jamak takhir tidak qasar, ya, tidak qasar, tapi jamak menggabungkan dua waktu salat dalam satu waktu. Lah sak menika niku nerangake jamak takhir, yaitu memasuki waktu yang akhir. Napa niku memasuki waktu yang terakhir dados misale salat zuhur karo asar dikerjakan di waktu asar. Mengerjakan salat maghrib isya jamak takhir dikerjakan di waktu isya, itu namanya takhir. Nah, jamak takhir niku syarate luwih ringan daripada jamak takdim. Nek jamak takdim niku syarate ana papat, ning ingkang jamak takhir niku syarate namung kalih. Siji niat. Kapan wektune niat? Wektune niat jamak takhir niku nggih menika nalikane waktu napa niku waktu pertama salat iku masih muat. Contoh awak dhewe iki perjalanan ziarah utawa perjalanan silaturahim besan umpamane gitu. Mbok piknik iki katut apa ora aku ora ngerti, tapi wong piknik rata-rata ya dijamak. Ning iki pokoke jamak ngoten mawon. Iku umpamane awak dhewe iku zuhur karo asar. Terus ngeten. Iki enake piye? Enaknya gimana? Mau sholat jamak takdim apa takhir? Lah kapan kita boleh niat jamak takdim atau milih jamak takhir atau takdim? Ya sesuai dengan kebutuhan. Sesuai dengan kebutuhan, jadi tidak ini kita harus takdim sesuai dengan kebutuhan masing-masing. Tapi nek jamaah, nek napa menika, nek dalam satu napa nggih, satu rombongan niku sing jenenge jamak ya ayo di bareng-bareng dirembug bareng.
Nek jamak takdim ngoten niku gampang. Yuk salat rampung. Tapi nek jamak takhir mboten saged. Harus niatnya di awal waktu salat, di waktu salat di dalam waktu salat yang pertama dan masih cukup. Contone zuhur karo asar. Awak dhewe iki engko perjalanan, kok nek iki wis meh apa tekan kono ki burung misalnya dalam jalan tol itu pamane wis mangkate rada telat kemudian iki engko nek tekan kono iku paling ora iku jam 4. Kok nek awake dhewe lewat tol iku ora dibablaske dadak minggu-minggu meres area madun terus engko ora nyandak. Wis ngene wae jamak takhir. Ngoten nggih sederek-sederek nggih. Niat kita sholat jamak takhir. Setuju? Setuju. Kita berniat sholat jamak takhir. Nah, iku sebagian sudah mengatakan itu sudah merupakan niat sholat jamak takhir. Oh, ngono tok iku sudah termasuk niat jamak takhir. Utawa apa meneh nek gelem ngomong ini. Ten mriki dikai contoh. Bismillahirrahmanirrahim dikai contoh. Nawaitu takhir adh-dhuhri ilal asri. Saya niat untuk menjamak takhir zuhur dan asar. Loh ngoten. Utawa bahasa Indonesia kita berjamak takhir zuhur asar kita jamak takhir. Niat kita mau jamak takhir. Nah, itu sudah cukup. Nah, nek pun ngoten niku mangke nek salat iku biasa mawon. Nek di pelajaran sekolah kan ini nek jamak takhir niatnya gimana? Nawa usolli fardhu zuhri majmu'an bil asri jam'a takhirin ma'muma lillahi ta'ala. Suwi. Wong tadi niatnya sudah di awal waktu di dalam bis. Kowe meh duwe wudu karepmu ora duwe wudu karepmu. Sing penting niatnya di awal di waktu sholat yang pertama dan masih cukup. Ngoten. Jadi mau dimumake ngoten. Wah iki ngene rembukan panitia iki piye iki salate jamak takhir nah. Niki ngeten mawon jamak takhir. Oh nggih. Terus panitia nyekel mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, ini pemberitahuan bahwa nanti kita semua akan sholat jamak takhir nggih. Kita sekarang sudah mulai niat jamak takhir zuhur asar. Nggih. Sah. Nggo salate nggih biasa usolli fardhu zuhri Allahu akbar. Jadi tidak ada kata jamak di situ. Kau meneh salat asar nggih ngaten usolli fardhu asar barakatuh. Allahu akbar. Mulai kadang-kadang kita melihat lu jamak takhir kok ini Allah aku padahal suwi sholli fardhu Allahu akbar ya suwi. Niatnya sudah tadi di dalam bis tadi. Ngaten gitu ku jamak takhir. Nah, terus duluan mana kita melaksanakan sholat jamak takhir itu? Misale zuhur karo asar. Yang boleh dijamak itu napa pun toh? Zuhur karo asar, maghrib karo isya. Subuh ndak bisa, nggih. Jadi zuhur karo asar, maghrib karo isya. Nah, jamak takhir niki kira-kira karena dilakukan di waktu akhir, kira-kira dhisik endi duluan mana yang harus kita lakukan. Duluan mana yang harus kita lakukan? Apakah asar dulu atau zuhur dulu? Kira-kira nanti asar sih apa zuhur sih? Bebas. Meh zuhur sih karepmu, meh asar sih seharusnya karepe. Zuhur yo kena sebab urutane zuhur. Sebab waktune zuhur wis dilewati kudu zuhur sik sing kependho iki kan waktune wae asar kan ngoten. Itu bebas
Di antara bebas ini mesti ada yang lebih utama. Yang paling utama adalah tartib urut, sesuai dengan urutan. Jadi karena urutannya zuhur sih, ya berarti zuhur sih. Karena lebih utama, sebab kalau wau wis dikosongi, maka jamak takhir boleh dulu mana, bebas. Yang utama yang sesuai dengan urutan. Maka ketika kita mengimami sholat jamak takhir, kita harus ngomong kita sholat zuhur dulu. Bakda niki jamak, kemudian kita sholat asar. Nah, jadi orangnya tahu. Karena meskipun sah, tapi kalau sudah tahu itu zuhur kok dimakmumi asar kan ya jadi repot. Itu satu. Kemudian pamane ono kasus awak dhewe sholat jamak takhir, terus ujuk-ujuk ono wong melu makmum sholli fardhu dhuhri, Allah makmum Allahu akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Terus ujuk-ujuk qomat men, Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Loh, salat jamak toh. Niki salat jamak napa dhuhur? Oh, takhir. Oh, sah mboten? Sing jamaah mau sah mboten? Sah, sebab apa? Sama gerakannya. Ngatan nggih, sama gerakannya. Dadi ki salat zuhur to, tak pikir salat asar. Terus contohnya sing pamane jamak takdim. Ana salat jamak takdim, terus kemudian ana jamaah. Podo-podo musafir. Lah dia tidak tahu kalau yang salat jamaah itu adalah jamak takdim. Dia melu salat Allahu akbar. Begitu salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, qomat Allahu akbar, Allahu akbar, sampai qad qamatis salat, Allahu akbar, la ilaha illallah. Dengok nyenggol. Jamak nggih, takdim nggih, melu wis tok zuhur kok. Terus melu salat jamak takhir, sah mboten? Yo, kira-kira sah mboten? Tidak sah. Sebab napa? Niat sholat jamak takdim harus di awal sholat yang berada di sholat yang pertama. Dia tadi sholat pertamanya adalah biasa makmum biasa. Tahu-tahu dia pengen jamak takdim, boten saged. Oh, niat sholat jamak takdim zuhur asar harus berada di waktu zuhur. Nah ini nggih, niku bedanya jamak takdim dan jamak takhir. Lebih gampang jamak takhir karena niatnya sudah di awal tadi dan tidak membutuhkan urut, ya, tidak membutuhkan waktu urut. Nah ini. Kemudian yang kedua adalah waqad baqiya min waqtil ula wa dawamul udri ila tamamis saniyati, dan masih dalam waktu uzur, dalam maksab perjalanan umpamane gitu. Jadi umpamane awak dhewe iku ziarah tekan perjalanan Wali Songo, begitu mangkat Demak balik luwane nggone Cirebon 12 ning Jawa Timur. Kan nonton tadi niku. Lah nek Jawa Timur sik mesti Cirebon kan keri ilang toh. Nah niku 12 perjalanan terakhir hari piro niku kira-kira? Ketiga apa kedua? Ketiga kira. Masuk hari ketiga pulang. Wah iki engko tekan anu iki jamak takhir wae karena maghrib kan tidak cukup. Wah,
Akhirnya tekan ngene Demak, panitiane niku rada lali. Panitiane rada lali. Padahal wis diniati salat jamak takhir. Wah blas wis supire padha ngetake penumpang wis teler kabeh. Mau wis diniati jamak takhir. Wis tangi. Les tekan omah. Lho, mau wis diniati jamak takhir kok iki wis tekan omah. Boleh ndak jamak takhir? Tidak boleh. Tapi tadi kan sudah jamak, Pak. Iya. Sing jamak takhir sampean salat Isya biasa, gitu. Kan mesti diniati toh? Tapi karena mau panitiane ngantuk keturun kabeh karena supire tekan omah, akhirnya sholat Isya dulu, gitu. Bar sholat Isya nembe sholat apa statusnya sholat maghrib? Qadha. Nggih, sholat maghrib qadha sebab dilakukan sudah sampai tujuan. Paham ya? Nah niku dadi modele harus masih berada di dalam waktu udzur atau dalam perjalanan niku mau. Nah, niku kemudian hakikate jamak niku gak ono. Sebab nek cara Imam termasuk melarang apa niku jamak niku Imam Abu Hanifah. Ora ono jamak-jamakan. Salat waktu salat kok dianggurke. Karena salat itu merasa dianggurke maka salat jamak takhir kan waktu duhur. Kenapa niatnya harus di waktu duhur kalau duhur asar? Sebab duhur itu harusnya ada kegiatan sholat tapi tidak ada, maka harus diisi dengan niat. Pelaksanaannya nanti di akhir. Mula rasah nek ono sholat jamak takhir kok niatin waktu asar, tidak bisa karena di waktu duhur. Kenapa? Di situ sebenarnya ada kegiatan sholat. Mulai Imam Abu Hanifah mengatakan, wah aneh-aneh, sholat kok dijamak menjadi salah satu waktu menjadi kosong. Tidak bisa itu. Nah, kecuali dia itu adalah orang yang melaksanakan wukuf di Arafah dan mabit di Musdalifah, boleh dijamak. Yang lain tidak bisa. Oh itu kata Imam Abu Hanifah. Tapi imam-imam lain itu membolehkan karena begitu sulitnya untuk melaksanakan sholat ada, begitu sulitnya sampai-sampai jamak itu oleh dilakukan oleh seorang pengantin lho ya orang tamu nih lho ya pengantin sing digelar acaranya di rumah. Nek ning gedung pirang jam 11 sampai jam 1 gitu. Bar kuwi tutup no tamu karepmu ra ono tamu karepmu. Tapi kalau di rumah undangan pukul 11.00 sampai dengan selesai. Bare kapan? Ndak cetha toh? Nah, karena itu diperbolehkan untuk jamak baik jamak takdim maupun jamak takhir, tapi tidak boleh dikosor. Ya itu lho ngoten niku. Wong lara mawon oleh dijamak, tapi sakit yang bagaimana? Sakit yang membolehkan dia sampai sholat fardunya boleh dilakukan secara duduk, itu oleh dijamak. Karena apa? Repotnya ya mbak nek kena banyu moploke luar biasa ya toh, tayamum gak rapate cocok deh. Nah, akhirnya pun awal rekoso kemudian dipilih iki pas sehat waktu duhur aku tak jamak takdim. Boleh neng kan jarang nglakoni sebab apa? Ora tahu ngaji ya betul iki piye iki urung ono sing dani, saya kira istikan dani enak toh? Oh gampang. Saya iso nek mantu, ya toh. Wis pakaiane tinggal kono di anu. Lah salate senggo tamune kira-kira rampung jam asar, salat jamak takhir.
Angsal betul. Kalau di rumah itu karena tamunya, kalau di gedung tamu yang ngatur tuan rumah, kalau di rumah tuan rumah diatur tamu. Sangat sulit, dan itu pun terjadi hanya kena-kena selama hidup sekali, saking masyakohnya tidak menjadi adat, tapi dorurnya itu maka diperbolehkan. Itu adalah pelaksanaan jamak takhir. Yes, muga-muga bisa difahami sehingga betul-betul apa yang menjadi rukhsah Allah ini bisa kita manfaatkan sebaik-baiknya. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.